CCN Award ka hmuhmi na ka lawmhpimi cungah kai lawm. CCN award na ka pekmi hi kum thong hnih kum 19 ka chuahmi ni 30 timi cauk kha si. Le zeiruang ka hmuh tiah kai ruahmi cu mino tampi nih an rel. Le mino timi ah khin Laica thiam a thiam kami a rel tuk lomi tete mino nih khin tampi an rel le mino lungthin ah tampi hmunhma a lak ruangah mah mino pawl careltu nih khin an ka vote piak rua tiah ka ruah. Cuti ti a si ahcun a phu ko. Nangmah na feeling ta? Kai lawm tuk ko natein khin thilrit i khinh bantuk khi si le keimah caah cun rethei. A ruang cu catial timi cu khi limit nei lo maw, khi hrengtu, khamtu mah bantukin khin a um lo tein zalong tein khin catial ti, timi cu catial cu a nuammi si. Le natin award an ka pek tikah zeidah si ti seh cun khi mah nak ṭha in i zuam a hau. Mah nak ṭuanvo ngan deuh ka nei. Ani hnu ka chuah dingmi cauk zong hi mah nak in a ṭha deuhmi, mah nak in khi zeitila quality a nei deuhmi ti bantuk khi tampi rian a ka khin a ka chap tikah khin khattelei cun ka rethei ngai. A phurh a har tuk award timi cu maw? Pahnihnak in kal colh ko lai maw? Ni 30 cauk na ṭialmi kha voi zeizat tiang dah na nam ṭhan i uk zeizat dah a dihlak ah chuah a si? Ni 30 cauk hi voi thum tiang nam a si. A voikhatnak cu kum 2019 August ni 24 ah Hakha Youth Corner ah tlangzamhnak kan tuah. Mah cucu copy 1500 a si i thlakhat chungah a dih i September thla uk zongah kan nam ṭhan. Cucu Gospel for Asia Rangoon ah tlangzamhnak kan tuah. Cucu a dih i November thla ah third edition limited kan ti cover kha a dang tein kan tuah i uk 300 si. Cuti ti si cun a dihlak hi uk 2300 si tinak si. Khoika A buaktlak cun Laimi umnak hi cu a phan dih ko. A phak lomi cu a tlawmte. Ram hra in ram 12 karlak ka kuat le US hi state 15 a phan. US le Australia. US le Australia hi a tam bik ka kuatmi si. Si ke ukli ka chuah cang le ti cauk hi ukli ka chuahmi khi hmuhtonmi chung in tah ahcun tutan ka chuahmi cauk hi a ba a um lo tluk si. Cauk hi ukli atu hi ukli nak si le kum thong kum 15 ah khan dawtnak Zunngeih par timi cauk lenhloi atu te magazine te pawl ka rak ṭialmi kha a tlau sual lai tiah ka khawmh le cauk fate pante ka rak chuah. Mah cu khua cun kum 2016 ah hringtu nu le he ai pehtlaimi ka nu timi cauk a si. Cun a uk thumnak cu Dawtnak Crusade timi kum 2018 ah ka chuah le kum ni 30 timi hi uk linak si. Cauk timi a hlawhtling maw tling lo timi tahfung khi a tampi le maw le mah chungah ukli ka chuahmi chungah khin mah copy zeizat dah ka chuah timi cun hmun zeizat dah a phak cu cun careltu sinin review tam zeizat dah ka ngah timi pawl ta a si cun ni 30 timi cauk hi hlawhtling. A tawinak cun ka diary tete khi an rak si le mino ka si i cun khualtlawng ngaimi khi ka si. Cun mah kutke in a dir i khi inn dang a chuak i a hmeimi khi ka si. Cu tikah khin mah chungin khin ka rak tonmi tete i chungkhar le nulepa um lonak hmun khua kan sak tikah zei bantuk khi harnak dah kan rak ton, zei bantuk lawmhnak dah kan rak ton. Cun khual kan tlawn i khual kan tlawnnak ah khin kan i ruah lo tuk in ti harsatnak te zong khi kan tong. Cu chungin khin zeidah kan kan rak luatnak, zeidah kan rak teinak tete a si timi khi mah khikhi ai tel. Mah cu khawh cun khi nu pakhat si, cun nungak pakhat nih zeitindah duhnak a rak ton timi kong pawl i ka diary tete kha rel nuam dingin develop ka tuahmi si. Catial kai thawk hi kum 19 le kum 20 ka si ruang in cu ka ti. Mah ka rak i thawkmi cu Rangoon LBC nih khin zarhpini zingka pawl an rak chuahmi Deirel cazual timi ah khin ka rak ṭial tawn. Le biazai ti bantuk khi ka rak ṭial. Cu khawh cun hmuhtonmi tete khi ka ṭial. Le mah dih cun lenhloi khi ka ṭial. Cun atu hnu ahcun article hei ti bantuk tete hna zong khi ka van ṭial. Le carel le caṭial hi ka fuam. Cun ka pahrang ka pahrang zong khi a si tiin ka hmuhmi cu ca ka rel ah kai nuam. Cun ca ka ṭial ah kai nuam. Cun cun a tam deuh khi ka thinhan zongah khin mi pakhat cungah khin ka respond ka tuah lo, ka thinhang lo le ka lawi le ca ka ṭial. Ka ṭial dih ka thinhannak vialte ka ṭial dih ka ṭial dih le ka ka caṭial i a dongh i full stop ka chiah bak khin ka philh viar le tikah khin caṭial nih khin tampi heal a ka tuah a ka damter le ka thilrit a ka chawn le cun kan duhmi kan kan feeling pawl zong kan ṭial khawh. Cu khawh cun mi tampi zong khi thil kan hrawmh khawhmi hna le kan hmuhsak khawhmi hna um tikah khin mah khi khi a nuam. Le a nuamh lomi pakhat cu caṭial timi cu khi feeling khin khi mood khi a hau tikah khin mu ruah lo pi kan ka pumsa ai ready lo tuk lio hna khin ka mood a tlak caan um. Bus ka kai cit hna khin ka mut tlak ko cu. Le biafang khi ai dawh dawh a thuk thuk pawl khi a chuak le khi ti khin ka um ko le ti thlalang ong in khua ka cuan te pawl hna khin ka mut a tlak ahcun mah kha biafang tampi a chim ma thlalang ong in khua ka cuan mi te pawl khin le mah bantuk si cun ballpen le cauk khi van i lak khawh khi a rem lo. Cutikah cun ka phone kai lak le mah ka chim duhmi vialte khi record ka tuah. Le record ka tuah le mah dih hnu ah khan inn ah ka lawi le kai kai ready cang ka ti tikah khan mah kha ka ngaih ṭhan. Ka ngaih ṭhan le ka ṭial le mah bantuk pawl khin mah bantuk in khin kan mood pawl khi mood pawl titi khawmh suat le ven a tlau lo ding ah khin mah kham le tuah pawl khi a har tuk. Cun ka khi ka mut tla cang ca ka van ṭial cang la ka ti te pawl ah khin rian herh hna chuak hei ti bantuk phone hna ra lengmang hei ti bantuk te pawl khi le tik a lenglei mi cun an kan thei thiam lo le mah bantuk te pawl khi kai harh tuk. Oh. Carel le caṭial cu mu khi a sung bak lo le cauk khi kan hawi ṭha pakhat bantuk ah khin kan i tuah khawh a si ahcun mah nih khin tampi a kan sersiam la. Le mi pakhat sinah khin kan thilrit kan vai i ṭhumh nak in cun khi cauk pakhat kan rel i mah kan atu kan dirhmun he ai pehtlai in kan lungre theih tuk kan lungdongh tuk ahcun lungthin ṭhawnnak cauk pawl rel, Bible ca hna rel ti bantuk in khin mah thinlung thlalangawng khi cauk ah kan hman a si ahcun tampi a kan damh la. Cun mi pakhat kan huat si lo maw, cun mi pakhat zong kan thin a han te pawl ah khin midang sinah chim lo in khin midang sin kan chim ahcun a nung le kan chim cangmi kha lak ṭhan awk zong ṭha ti lo. Cu tikah cun mah bantuk thil pawl kha cauk ah khumh, cauk ah khumh i kan khumh ahcun kan thinlung khin a dihlak a chuak. A chuak tikah khin a nuam tuk um khi mu. Um a nuam tuk le ni hnu cun na duh lo cun mah na ṭialmi kha na duh le na thleh khawh, na duh le na khangh khawh. Midang nih hmu lo ding in khin. Cu tikah cun caṭial timi cu kanmah le ca kha kan i pehtlai le a karlak theitu cu Pathian lawng si tikah khin a sep cem ka ti. Le Lainu pawl zong nan khi nan umhar nan lilen te pawl ah khin Bible ca zong rel u, cun rel khawh si, cun a dang ca tete, cun kan thinlung thadar tuk lio cun thinlung ṭhawnnak rel, cun kan umhar deuh kan i nuamh lo deuh cun capo cauk te pawl hna rel khi kan lungretheihnak kan i nuamhnak vialte kan thlalangawng awng khi cauk ah siter u ti kha kan duh hna. Khi khi emotion te thinlung khi a si tikah khin thinlung in a rami khi a hau le mah thinlung i timhtuah khi a biapi tuk. Le kan thinlung kan i timhtuah khawh lo a si ahcun kan kut nih khin a ṭial kho lo, biafang pawl an chuak kho lo, ca pawl khi kan siamremh kho lo, ca pawl an chuak kho lo. Le ai dawhmi, a thukmi, sullam a fianh khomi, cun biafang thar te zong a chuak kho lo. Cucun kan pakhatnak cun ca pakhat kan tuah la, mah bantuk khi si la ti kan duh. Cucun mah lei kap he pehtlai khan kan thinlung kha kan siamremh hau. Le upama a bianabia ah khin wathu ka ṭial hnga cuti, lenhloi ka ṭial hnga le tikah khan a tungtlang pin ka ruah. A hramthawk in a dongh tiang ka ruah. An i duh la, an i hua la, cu a donghnak an i ṭhen la ti pawl si ahcun mah khakha ka ruat peng cang. Mah pungsan a chuah khawh hlan cu kha mah kha ka ruat. a karlak ah zei pawl dah ka hman la timi pawl ka ruat ka ruat le mah i thinlung i hlan bantuk khi si. Cun mah kan ṭialmi minung tak kha kan si lo le anmah kha kan anmah kha kan an chung kan va i hrolh tikah khin mah bantuk feeling te pawl khi kanmah nih kan tuarmi khi a har ngai. Le thinlung thinlung lei kha timhtuah mi kha biapi ti ka ruah. Kai lawm. Ka ka chuahkehnak hi ka nu le ka pa Laitlang kan chuahkehnak hi Saikah khua si, Zahnak tlang si. Le keimah ka lai hritannak hi Khampat si. Le unau rual pakua kan um. Le keimah hi a hniang bik ka si. Bantuk timhlamnak. Vawlei cu duh ee. A um lem lo. Mah khi khi mu. Ke kum cutik kum ka si tikah cu caan tikah timi khi a um lem lo. Asinain chungkhar pakhat dirh ding, mi chungkhar ah va luh ding, kan theih bal lomi pa tazing yaucha te yau khi maw, mah he umṭi ding, tefa neih ding, vawlei ah khuasak ding timi khi kan ruah i mah caah ready kan si ahcun anytime tuzing zong si ko, chun zong si ko, zanlei zong si ko le mah vialte khi caah ready kan si ahcun zeitik paoh ah ready ko le mah caah cun kai ready rih deuh rih lo na si lai cu. Um, ka van upat tikah khin mu ka ngakchiat lio deuh i ka rak ka va caah khin ka rak tumtahmi le ka van upat hnu ka lungfim hnu kan ti ko lai cu mah khi tampi ai, ai thleng a bing talat bak si le atu ah khin cun va caah timi khi muisam pumrua chawva ti bantuk mu background ti bantuk khi a si ti lo i atu ah aho hi dah vawlei ah khin khual kan tlawn ṭi la ti cun amah le keimah vision ai khatmi khi tinhmi ai khatmi minung he kal ṭi khi ka duh le cun kan kan timhmi zong kha pakhat le pakhat ai thazaang ai pemi ai dirkamhmi ruahnak ai cheumi kan si ahcun mah bantukin mah bantuk kan vision ai khatmi pa si ahcun Zeitik paoh ah vawlei khualtlawn ṭi khawh si ko. A har ngai ti kan pi pu pa chan lio ah khin nu nih helh timi khi a um tuk theng lo tin ka hmu. Cun nupi va hal piak ti si va va hal piak timi cu um lo cu nupi va hal piak cun amah nih khin propose a tuah amah kan duh ah ti hmasa ti bantuk khi si sinain chan a van i thleng i 21st century te pawl hna cun khi aho paoh nih mah bantuk right kha hman khawh hman si cang hman khawh si ti khin kan pawngkam ah practical tampi khin an um. Helh ding si ko ka ti ko. Hi cu kan zoh kan zoh helh bak ding a phu bak thi ah thih hnawh phu tlumh zong a tlumh hnawh phu si cun helh ding si ko le pakhat a ummi ka thinphanmi tu cu mah bantuk minung kha um sel keimah helh ding zongah khan ka ṭih lo ka helh ko la sinatein mah kan helhmi pa kha zeidah si ve ti si ahcun ah mah nu nih a ka helh le a ka helh a helhmi nu kha a zoh niam a si ahcun a palh bak. Ya ti cun mah pa a helhmi cu a dawt ruangah a si dawtnak pakhat lawng a chanhmi si zeihmah a chan lo. Cucaah cun khi mah nu nih a ka helh ti a helhmi nu kha a zoh niam cun niam deuh a hmuh a thlanglamh cun zeihmanh ah a rel lo ti bantukin nu pakhat khi a image tlak lak ding in mah pa nih a ti belte a si ahcun pa kha mah bantuk pa kha kawr lo ngai. Le mah bantuk khi um lo ah khin cun nu zong nih helh ding si ko. Helh a phu timi bak cu helh bak ding. Tlolh lo tein helh ding. Ya, FA gain choh nang ka ti ṭung. FA khuabawi nu nang ka ti le ya ai ti. Atu khi a har ngai. Ya ti ahcun lor lei hi ke lei hi minung an tam tuk lio si le. Duhdawtnak keimah i ka rak tonmi le ka hmuhmi ahcun mu duhnak timi le dawtnak timi khi ai dang tiin ka hmuh. Sinatein duhnak khi nungak tlangval karlak ahcun duhnak hi a ra hmasa le duhnak kha dawtnak in khin langhter ti bantuk khin a si rua tiah keimah nih khi ka fian ning cu si. I ka duh ka pa pakhat ka duh i ka co khawh lo zongah ka duh ko la. Mah khakha keimah i ka interpret si. Le ka duhmi nih khin amah zong hna hnawh hlah seh, keimah zong hna ka hnawh hlah seh. Le ka duhmi nih khin amah zong harnak pe hlah seh, keimah zong fahnak rak ka pek hlah seh. Le a ruang tampi ruangah kan i co kho, kan co khawh lo kan si zongah khin amah ka duhnak khi cu a thi la lo. a um peng ko la le mah khakha duhnak taktak si tiin khin keimah nih khin kai fian ning si le a ruang tampi ruangah khin kan i ṭhen kan i co lo kan lam i hlat te pawl zongah khin kan thinlung taktak in amah tein a rak chuakmi amah te ai semmi duhnak a si ahcun a um peng ko la. Sinain mah duhnak nih duhnak taktak a simi nih cun ahohmanh fahnak kan pe la lo, harnak a kan pe la lo le mualphonak a kan pe la lo. Mah khakha keimah nih khin duhnak timi khi kai fian ning si. Tulio kanmah chan khat kan ti la cu ti nu pawl an dan khi ka uar ngai. Ka uar tukmi cu a hlan lio kan nu le hiti bantuk kan u le te pawl ah khin cun tlangval nih khin an sah hna hmanh ah khin an chim ngam lo. Khi an i thup kan ti la cu le an um an ningzak pang tikah khin pa pawl kha khui an rak nei tuk. Ya ti cun nungak kha pahnih pathum hna an rak helh. Ya ti cun nu kha kan khi kan zei kan ti la independent tein kan um lo tikah khan kan hawi lak hmanh kha mah pa hi khin kan uar mah pa nih a ka helh ti pawl kha kan chim ngam lo. Te khin pa caah khin a khunh i khi rak um rua tiah ka ruah. Ya pahnih a kem khawh cun pahnih zong kem khawh si ko helh khawh si ko. Le khi kan rak i open lo tuk kan ti la cu ti kan rak i ong lo tuk le atu na cu nu pawl khi kan i ong tuk kan hawi kan rianṭuan hawi an um kan unau an um kan chuahpi hawikom an um cu khawh cun sang khat veng khat Khrihfabu khat kan um tikah khin kan kan pawngkam ah hin kan neih niam mi nu khin tam tuk nu hawi kan neih tik hin amah hin kan i him phun tikah khin pa kong khi kan thei deuh i cu tikah cun pa pawl ca khui cu tlawm deuh hi ti mu le nu khi nu kha pakhat pahnih pathum helh khi a ngah ti lo pakhat he khi phak ti a cah hnu lawng khin pakhat sinah khin a kal khawh khi si tikah khin nu pawl kan i open tukmi khi ka uar le mah zong nih khin kan pawngkam khi tampi khi a kan ralrin a kan pek la kan sersiam rua ka ti la kei cu tuchan Lai nu an um dan pawl ka uar. Si, mah khi ka rak ton bal ko, ka rak ton bal le khi mino kan rak si i khi duhnak dawtnak timi khi kan rak theih ka tuk a si tikah khin Kawl holh cun pu lawng tuk mei bantuk khi a rak si. Kan i ṭhen tikah khin maw le mei bantuk khi fei chunh bantuk khi a phunphun khi kan rak tahchunh khi bantuk khin kan rak tuar le ani hnu ah khin kei le mah nih khin tampi rak chuahmi cu khi lungzawtnak zong lungzornak zong cun khi mah le mah confident nei lo tiang in siseh cun mi pakhat duh kho lo tiang in khin caan tampi khi mah bantuk khin ka rak um ko le mah hnu ani hnu ah khin solution maw a phi ka hmuhmi cu atu nai ka chimmi kha si. Le ya amah mipa ka dawt a si ahcun ya ka dawtnak nih cun a ka fahter. Ya ka dawtnak nih cun amah cu harsatnak a pek. Le ka duh i ka dawtmi cu mah tete hin um ko seh. Le a um tiang kha a um ko la. Sinain mah khakha midang pakhat pek ṭhan ding ah khan keimah kha kai ready timhcia ka si. Pek ding ah kai ready cang a si ahcun dawtnak duhnak timi kha a thar kha chuak ṭhan ko. Le ani hnu a hnu bik i solution ka hmuhmi cu mah kha si. Atu ka dirhmun hi kai lungsak tuk. Lung khi ka nu pakhat si Lai nu mu nu nu zong a nu zong pa Lai a pa zong Lai simi chungkhar in chuakmi nu pakhat nih khin khi atu ka dirhmun ka dirpimi thil pawl ka dirpi ngammi pawl khi ka ruah tikah khin kai lawm le kai lungsak tuk le kanmah le kanmah le kan tawk kanmah le kan zawn cio ahcun khi zei kan ti la kan tuah khawhmi khi thil khi a va um ve hmete le kan tuah khawh lomi zong khi a va um ko le cucaah cun atu tiang ka ka uar bikmi cu khi pawngkam caah khin ṭhathnemnak tete ka tuahmi pawl khi mah pawl khi kai lunghmuih bikmi si. Le atu ka dirhmun khi kai lungsak tuk le ni hnu zongah khin mah nakin i lungsak chin ding le lunghmuih chin dingmi thil pawl khi a rak ra rih ko la. Mah cucaah cun ka zingkhung ngai ko. Um. Kum thong le kum 20 hi chuah ding kai timi um. Le a poi tukmi cu CC nih award an ka piakmi nih khan rian a ka khinh ti phun khan ka ruat ka lungre thei pek. A fawinak cu mah hi ka tuahmi khi khi a za hnga maw ti bantuk maw a hlan ahcun midang nih zei an zeitin an cohlan le hlan lo timi khi ka rak tuak lo le ka tuah ding kai hngalh keimah tin ka kal la mah pawl ka tuah lai timi khi atu cu award pek ka si tikah khin award an rak pek cangmi nih mah hi tuah ti bantuk khi quality khi tlak nga lo Le quality tlak a ngah lomi mah quality ṭhing ding kha kai harh tuk. Tikah khan ka zeitin ka lungtling kho lo. Le ka a hlan tein khan 20 ca kum thong kum 20 ca khan ka rak tuahmi khi um. Le atu ka van zoh ṭhan le ka lungtling hoi ti lo. Le a thar ka van thok. Cu zong cu a tling hlei a tling hlei thotho lo. Le natein CCN award kha ka hei puh le si. Na ma cucu ka hei puh timi cu 100% cu si lo nate khin keimah nih mah nakin quality ṭha deuhmi kan i timh tikah khin maw mah bantuk harnak te cu kan ton tawnmi si ko. Le kum thong hnih kum 20 ah ca a chuak ṭhan lai. Lungsau tein rak hngak aw. Um, pakhatnak ah ka duhmi cu ti ni 30 cauk a reltu nan dihlak thazaang peknak thawng le a ka phawtzamh piaktu nan dihlak dirkamnak thawngin CCN nih award zong pek ka si. I keimah zong nih ka ruahmi cu Laica, Laiholh ca hin rian tampi ka nei rih timi kha keimah nih ka hmuhmi le kai timhmi le rianṭuan ding in ṭuanvo ka nei timi kha keimah le kai keimah nang ka hmuhter ṭhan caah khin kai lawm. Le ni hnu ah kum thong hnih kum 20 a cauk a chuak dingmi zong lungsau tein rak hngak ulaw review zong tampi rak ṭial ṭhan u. Cun cheukhat cu a phak khawh lonak hmun te pawl khi um le nanmah pumpak te bak nih kan in zuarpiak la rak kan kua ti bantukin khin biakchawnhnak nan rak ka tuah hmasa i zeihmanh mui kan i hmuh lomi in cauk a ka zuarpiaktu zong nan um le mah bantuk pawl hrimhrim khi nan cungah kai lawm tuk. Le hmailei Laica Laiholh ṭhanchonak ding caah ca ka ṭialnak lamtluan ah careltu thazaang peknak le dirkamhnak kha ka herh zungzal ko. I rak ka dirkamh zungzal u timi kha lunglawmhnak bia pa cun donghnak ah chim ka duh. Cun mah biahalnak a rak zohtu nan dihlak sinah chim ka duhmi cu khi ca le holh timi cu mu miphun pakhat i a hmelchunh a si tikah khin miphun dang holh khi kan thiammi tampi um ko la cawn khawh a si, thiam khawh a si. Sinatein Pathian nih a kan pekmi kan ca le kan holh kan miphun hmelchunhnak kan thiam ṭung lo a si ahcun holh phun thongkhat kan thiam zongah Laiholh kan thiam lo si ahcun cucu miphun tlaunak ding ca lamsialtu kan si timi theihter ṭhan dingah chim ka duh tampi kai lawm. Tu bantukin nai manh lo liopi ah Hakha Post caan na kan pek ve caah tampi lunglawmhnak kan nei. Kai lawm tuk ve.